Xo'p. Hammalarga assalomu alaykum. O'tgan bayramlar bilan hammalarni men Leonidman, Nadejdaning o'g'illariman, ham Skyworld Community'ning spikerman, liderman. Hozir Nadejda ham keladi, vebinarimizni o'sha o'tkazadi. Как раз shu hali shu Unisky String Technologies Transport bo'lganda hozir vaqtida kelardi. Mana hozir qor bo'lyapti. Мошна секин келяпты, пробкаларды турып, әлеге мана таксист чиям, кемады, бошка әлеге, топшке, кыдырышке әлеге, мачбурий болдык. А мана шо транспорт хозыр болганды, мана беймалыл бита жойдан бошка жойды, мана канака оп кава бусаям, келярдым сол чон. Шо нинг чон, енді шо вебинарны хозырча мен бошлайма, кеген надежда давам етады. Шу янгеликлар хақыда чунтыры берады. Узы Надежданы ям таныштырай. Надежда 2017 илдан бошлап инвестор. Біз біргелікті кушылганмыз. Вот. И мастер поғанасыда. Унда маны шу командада унда давлатлардан хамкорлары бор. Бешта тілларыны болады. Маны икта фарзанлары бор. Ва бұнан ташқары психолог, коуч, бизнес-тренер, расстановщик. Вот. Шу. Бүгінгі та әлігі вебинарымызны хозыр бошлаймыз. Узы овоз кел япты ма, іштел япты ма, презентация тағдымот ям көрін япты ма. Мұна әлтімос чатыда ям йозин. Кім бізні записті ям көрады, сізлерге ям хамыларге ассалам алейкум. Хо, бақсиор ака, яқшы деп йоз япты, зор. Демек, давам етішіміз мүмкін, рахмат. О, да? Мана транспорт узы Unisky String Technologies деп номланады, илгар номы Skyway. Вот. Хозырыса мана асосчының номы орқалы Анатолий Юницкий қылынганыды. Мана бошыда ям айты бұттым. Хаққытта шу транспорт бұганды. Канақа опқылы бұсы ям беймалыл юрі апты. Мана хам хапсыз. Да? Беймалыл авариясыз хартомолдама сенсорлары бор. Да? Авариясыз оломлар қатнарды. Да? Қатнайды. Хозырам бор ку, хозыр әлігі Беларусьта ва араб емеліклерді. Хам экологик, хич қанақа зарар келтірілмайды сайорамызге. Хам тез, мұны хар хыл моделлар бор. Шахар ічіда юрудығы оны хақыда айтсак, мұны мысал үшін мошна, автобус болан солыштырсак, Улар орташа 40 километр суаты болан тезлігі болан юрса, ішу тұрбандықларда, пробкаларда суатлап тұрады. Шу транспорт ісі беймал ол. Худды әлігі 150 километр суаты болан тезлігі болан, ва хеч ханық тұрбандықларсыз, пробкаларсыз әлігі юрады. А әлігі шахарлару моделлер ісі, яны бита шахардан бошка шахар гэча. Мұнам сучу, скоростной юнилет, шу расымды ямбор. У 500 километр суатыға тезлігіні әлігі ошырышы мүмкін. Худды самолетке оқша. Хам тежам көр. Чүнкі құрылыш нарқылары әнча бошке транспорт осетілерден көра, юларыны құрыштан көра, әнча орзонру күтшады. Мұн, хам құлай. Ичеді комфорт. Мұны ұзымызам қачон әлігі шаржада бүгенміз. Шу ичеді ұтырдық, ю әлігі, мұна шу юникар. Ичида. Унда ям харбита сиденья онуды мониторлары бор. Сиденьяны вообще бошкарсангыз, пуля берады узынгызге кулайликларны яратып. Унда нам комфорт болганлиги учон. Канака узынгызге кулай, алеге кыласыз. Хам албатта аджоип. Чунки бошка шунака оқшидыгон транспорт йок. Мана хар томонлама. Вот. Узы, мана буны ям айтып уттым. Асосчысы Анатолий Эдуардович Юницкий. Да? Бұны 40 ел олдын ұйлап топканлар, шу Анатолий Юницкий. Ва, мана, нихоят 2004 елді, мана шу сынов марказлар құрылышыны бошланды, ва шу икта давлатты, Беларусь бұлан араб емеліклерді құрылыш бошланды. Бүгін ям, онам, мана Надежда Рахманова, яңгеліклеріні айтады, чүнкі Анатолий Юницкий яқында интервью бергенлер, мана шу өткен ел бойча, 2022 елді, қанақа яңгеліклер болды, қанақа яңге лойқалар режелаштырым оқты, ва ұжы контрактлар тұзылып бұген, қанақа әлігі яңге моделлар әлігі қылып бұген, мана шу ел дауымыда. Бұны барша яңгеліклеріні бүгін
Надежда Рахманова сізлерге түшінтіріп береді, айтады. Вот. Хоп, енді мана бошлашы мүмкін қозырча. А, йоқ, бұны өлші Надежда Рахманова өзлары айтады. Озыр как раз келіптілер. Бір секунд. Хоп, амаларге әті борчу рахмат, оны Надежда дауым етады. Так, тебе наушники же не надо. Я сейчас как раз про Юницкого рассказал. И следующим слайдом вот как раз слайды. Хоп, амаларге хуш келіпсіз, я на вырмарта. Бізді мазалі қор йоғ яфты. Яқшы. Хоп. Мана, а как раз ең мұхымы жөйге етіп келді. Чөнке шуны оқып чықып, ұзым ем құрсан бұлдым. А шыны кайнфапекті чықырылген малымытыны, агар Юницкені табрикловыны ем видеода көргенсіз, ұшысыны ем загрузка кылмық чедім, балки үлгірмадым. Караймен, балки қыламыз. Ұша қолдас, айнан көпчілік сұрагенаны махали лойха хақыда. Мана махали лойха хақыда. Жүді қатта яңгелік, іті бұр білсаңыз, шүрді шу құжатта езілген. Біттісі да, ұжы қам документациядан ұша қамысыны түзілген, ва құрылыш бошланген. Біттісі шуна қалойға. Икта лойға да, ұжы оны, ұзғы, как это, ұргені дүгон, как это, босқычыны, халегені исследование, қанча қана қанима бұлады дей, бұны тұғаты бұлген, ва ұша, Пуль олынген ұша заказчиклардан, бұйыртмай бұрдығандардан. Икта шуна калуығадан ұжы бұлды. Хозыр ұша туловыны ішлаш үчін, и машу, как это, машу ұргеті дығон, босқыч үчін пулыны, білесізлер, ұ тахминан миллион доллар ұзы тұрады, хамысын тахминан ұрген ұшыны, анекрок ұрген ұшыны, да, хамысын ұқсоп кітоп қылышыны, нема қанака бұлады, қанча масафотсада бұлады, қанча пассажирлар юрады, бұны үчін қанака трассаларына танланады, ұша етхыл трассалары, турлары борку, қанака пассажирски юкли мұхолас хамы машу ішларыны. Хозыр ұша иктая налоға, ұша жарайонада пулыны ұжы олып келеді ғонаны күтіяпты. Плюс бұндан ташқары машу құрылышы бойыча шарт намасы 17 талоға білан ұжы тузылген. Машу сонда, да? Хап. И яна, негоушейшес, переговоры. Как это? Дейлады переговоры. Сухбатлашыш мы? Уша сонда, сухбатлашыш, машу, так, хозыр машу, уша курлышы буйча, ургета дыгон, боскчы хакыда, уттыстадан ортык, лою хаблан, шынака бор и унта, дүнио регионларда. Агар жамы хысобылансаңыз, тахминан 50-тадан ортык махали лойха бойча уже анықланген, хысобыланген машу пул масаласы и уже құрылыш масаласы қолды. Мен жүді құрсан бүлдім, чүнке Анатолий Юницкий айткен 10-тадан уша тахминан шартнама тузылады дейіп, берді онданам көпірок екен. И машу расымда еті бор берсаңыз, Руанадан уша узы министрлар ем, пасол илчилар ем келгенлер, да, машу буйча шартнама тузылгенлер. И білсаңыз, хозыр Беларусияда как раз машу 15-ші босқычка тәргарли, машу хозыр тез юрадыгонны транспортыны, яна 2-ші хыл моделіні, как это, синов утказ яптылар, юнибус, да, крыхта пассажирларын опеті дегонаны учтан қысымлардан, ұша еңгелерістілген ұша сыны құлыттылар. И ұша юкли транспортыны, ұтты стоны күтірі дегонаны ұша сыны я. И биттасы ұжы құдо қаласа, машу икоичі, да, халегені крыхтасы ғыды, 25-тасы ғыды ғон пассажирлар, уже махали лойха үчін Дубайда құды қоласа өткізілады. Машу ұша Дубай тарафке өткізіл мұқта, и ұша Юницкий видеода әйткен халегіні политический сиоси масаласы ғет файли, тез еті борышмаз, 2 ой давамады айланы борышке мачбур бұлды ұша контейнерні, поэтому сал ұша реджаларны ем,
Rejadan tashqari o'zgini chiqqanlar, da. Mana как раз mashu modelini 25 ta kishilarni olib ketadigan, biz как раз mashu zavodga kirganmiz Belarusiyaga borganimizda. И o'sha yerda как раз mashu modelini ko'rganmiz. U sal o'zimiz o'sha Skyway UST transportlarga uncha o'xshamaydi. Nimaga shunaqa zamonaviymi, standartni deb so'raganimizda и o'sha zavod direktorini aytgan. Bizga o'sha zakazchik, buyurtma beruvchi, ular aytganlar, bizga asosan hamma tomonlama Dubayni manzarasini ko'rinadigan imkoniyat bo'lsin deb. Tezligi shart emas. Chunki asosiy maqsad turistik yo'nalishda qatnaydi, da, va ko'proq odamlar sig'dirib, o'shasini imkoniyat bo'lsin. Поэтому shunaqa ko'rinishida qildilar. Mana mashu ichida ham ko'rsangiz, mana вот такой курынышыны, ташки курынышыны, да, мана заводта тузылган. И мана машу хозыр контейнерны, 30 тонны кутырдыгонны, денгиз контейнерны, билесизлар, уша махали лойхалардан биттасыдыр, кылынмокта Дубайдеги халиген этот порт, да, денгиз портыдан, Дубайдеги аэропорт гече 16 километрны транспорт кылдырмокта, Юкли, айнан юкларны олі бұрдығынына, 15 дақиқада олі бұрдығынына. Шуны мақсадыны бор, худо қаласа бұны қыладылар. Худо қаласа. Хоп, имана хозыр еті бор берсаңыз, хозыр ям синов өткіз япты, яңгі моделіні, 40-та кішілер сұғыдығын, келай жақта худо қаласа оларны ям, йон-майон ұша қылынса, Қар 2 секундан юргізгенде, как біттек поездге оқшайды. Енді тезлігі қаттарок бөлсе, масафосын ем қаттарок бөледі. Лекен боғыланыш шартмас. Масалан, поездтан мана немеге құрылышыны, бұрылышыны қиын бұл япты. Чүнкі олар бір-бірі білен боғыланген. Бердейсе шартмас, ұшаны тез-тез юргізады, е ұжы анча көпрок пассажирлар қыске вақтыда ечіде олі борса бөледі. Мана етібор берсаңыз, ама шу ел давамыда, өткен ел давамыда. Икта еңгіл моделіні тұзатылген, еңгілашып, сертификация өткізіп, біттасы Юнивинд типада тұрыпты, и біттасы Юнилайт, и айнан бірінші махали лойха Анатолий Юницкий ямелон қылынды, уже тайор бөлгенде, уже яқынлаш япты, да, и коммерциализация, да, маша монетизация ұшасына лойхаге, худо қаласа мана уже марттан бошланады. Демак, озгені бір-екі ойдан кейін уже машу бірінші махали лойха оркали пульчшыш бошланады. Бұ айнан уша білсаңыз Белорусияда, Марина Горкада, экотехнопарк бор, Синов марказыда, и Йонада бор, экопарк акварель, да молодыгон джой, 100 гектардан ортық джойыны, да молодыгон, балық тұтышы мүмкін, спорт масаласы шоғыланады, да молодыгон, уйлары, коттеджлары, ғалегені ұша бұңғалы деген джойларыны, қарқыл ұша уйларыны ем есеткенлар, бірнеча одамлар, туристлар келі аптылар, ұзы Беларусыда ем одамлар келі ап, біз ем боргенімізді ұша ерді да молгенімізді, и как раз олар үчін, масалан, балык тутудыгон жойдан, дамолудыгон жойге борыш, ресторанге борыш, 2,5 километр масафо пиода юрса, улар иса машу қысқартырыдыгон махали лойха, машу еңгіл трассасын үчін, Юнилайт ішлатшы үчін, 6-ші трассасыны мана құрылды. И мана как раз бемалу 800 метр, атыгі 5 дакикадан қоттырджам еті борыдыгонына құлай шарайтыда қылынгенлер. Масалан, балық тұтудығы ұдычқысыны ем көп көйсе, джихозларыны ем көп көйсе бұлады. Лой, ли, сапаги, итігі бұлан күрсаям, хамма лой ічіде тозаланады, аққа-баққа өпкет олмайды. Жүді құлай ли, ұша ясытылгенлер. Юху дұқыласа, мана ұша туристлар ұны фойдаланыш бошланса, анча мазали бұлады. Плюс бұндан ташқары білесізлер, шу Юникар ям, Юнипод ям, ұша сыны ясы тұлгенлер. Бұ ям ұша худо қаласа келеджақта яңгі моделіні, да, ұша сыны, тибор берсаңыз, ұша сыны харбита моделіні, номларыны көймастан, олар рәкемлеріні көйяптылар. Бұ ям ұша сыны асасан, дам, как это, цхар сапахар тарафтан манзарасыны күрудігонаны туристический джойлардан көпрок ішлатылады, худо қаласа бұны ям қылмокта. Хоп.
Савалары бульса мархамат. Мана машу ям структурасыны, хамасыны курсатылгенлер. Бунге ям эти бор берсангыз, мана контейнерларны ям, поисчаге окшап-окшап бовланса ям булады. Тезрок юборгенден, да, ушасыны шуна кареджалаштырмокта. Алуғыда машу юнилетники, тез юридугу моделіны ям, икхылныки бор, камрок адамлар учон, купрок адамлар учон. И тезлигиден ям бовлик булады. Биттасыда ям туалет ям кылмокчылар, да, ушасыны балки узок масафосыге юргенда, бу ям фойдали букетады. И, конечно же, уша шаржы даги, хозыр машу битта трасса тайор булды билесизлер, да, биринчи трасса 400 метрли пассажирский трассалары учун. Юникармана и кичкина этот юнипод халигина, юниконт юклита шаганана, да, ушасыны кылынганлар станциясыны ва йоны, да, йон майон 2,5 километрли яна икта трассасыны курулуты үчүнчү ва төрүнчүсү, а икинчи ва төрүнчүсү и ушасыны айнан оғыр транспорт көтірдігоныны, ва көпрок пассажирлар сығыдігоныны моделіні ясатылмокта. Хоп, шыны үчін мана худо халаса машу декабргеча уже оны тұрғатыш бітказыш керагиды. Хозыр январге озгені сұрылды, озгені ішларыны қолды. Уже көпчелік расымларда күргенсізлар трассасыны, этот уже торли нарсалар лифт былан ям күтірді, махсус подъемниклар ям былан күтірді. Кубку яптылар, да. И мана машу контейнерлар етіп келса, уны уш айтым, 25 кіші тұрыдығонаны контейнерні, моделіні март гетча худо халаса етіп борады. Каттару контейнерні иса, уже худо халаса у эртарок етіп борса, уны уже синов ішларыны өткізішні бошланады. Бу кечкенасыны юклі обырыдығон контейнерні, а ушасыны, икенчисыны, уттыстоны көтүрдүгүн контейнерні бөледі, да? Плюс яна битта нарсасыны айтып куяй. Билсаңызлар, якында ушашына кареджалаштырылган нарсасыны Peace City World халигіні тинч шахарлар дүниосыны конгресс Испанияда бөледі. Худо халаса да ушайырдан катнашышны реджалаштырылган. Да? И уша марта 2023 жылда Турцияда Евразия Темир Юлы как это экзибишн та кургазма кургазмасы даям катнашмокчылар худо халаса мана уже катта лоихада ваяна битта нарсасына машусуна билсаңыз машусуна ям сал сизге катталаштырса катталаштырсам сизге чик яптымы уша катталаштырсам. Вот, эти бор берсаңыз, да, машу канакая на лоха общий бор, да, копчилик машу транспорт деп ойлады. Транспорттан ташкары, берді космический ям нарсаларны бор, да, уша, шоғылыны дегон масаласы, мана U-Space бор, эко мир бор, U-Energy бор, эко хаус уйлары, эко уйлары бор, уша, тэрэ дегенны, U-Terra дегенны, уша, ер масаласы ям, гамхурлы қылыды гонуны ям бұғықаларны бұр. U-Sky транспортыдан ташкары демокчыма. Мана SV Plant бұр. Чүнкі ұшарда, біз бұргенімізді, ұша заводыда, авиационный, военный, и яна қана қадыр космический ям соғаларыдан катта заводлар, уларге бұйрук ям бір яптылар. Детайларны, запчастларны ішлаты біріш чықарыш. Чүнкі біздікі заводы да, білсаңыз, 5-ті аппарат бор, 800 000 евро тұрыдығоныны, дерлі 1 миллион евро тұрыдығоныны хас фирмадан, жүді күчілі фирмалі, ұша күчілі аппаратлар 5-ті шынака бор. Яна біттасыны бор акума, ұшасыны холас, ұша кума и хас, да, мана 6-ті шынака аппаратлары бор. Жүді қымат бақуалей, жүді күчілі фойдыланды гонаны. И вот олардан ям заказ чықарияплар. Шу полюдан ям, сал, как это, заводтан ям түрікчілік уша керекли уз вақтыда запчастларны ям ішлап чықарыш, тузатыш, қылыш, карантинге карамастан, ішіні тоқтамастан қылыш, да, масалан. Факат инвестицияны күтіп тұрыш бұлса, уже у анча ішларынан ам секен бұп кетарды. Якшам шынака ям заказларны ям қылыты.
Бұндан ташқары Лайнер Сити бор линейный города, чизмали шахарлар дейлады. Ушасыны ем жүді катта лойха. Агар білесізлер, масалан, Дубайда Суни Орол, Пальма Орол дегеніні бор. Ушарды жүді, как это... Кмет Бахолли уйлар, не курулганлар, мехмонханалар курулганлар, туристический манзара сиям булиапты суниоролларда. Йонада ям дуньодаги хархыл мамлакатларда, Узбекистонны киям бур, уша кичкена-кичкена ороллар, агар Османдан караса, уша Османдан ям спутниктан караганда, хакикатан ер картасыга окшайды, уш Узбекистан жойны ям топса болады, көресізлер. Хозыр бір неча уже мемлекетлердегі аджратылген оролларда құрылыш бошылагенлер. Холас бұ суни оролларда. Худдашнака ұқшыдығын лойқысына манан бізні компаниямызны ям таклиф қылынгенлер. Линейны шахарлар суни оролар ұқшап қылса болады дыңгізді. Тоғларда, чүкір ұзоқ жойларда масалан ям, шынака как оазис ұқшап ясатса, и эко уйларны қылып, и айнан бір-біріні хоттырджан, бізні транспорт білан боғланса болар екен. Бай ұшы білесізлер, хозыр яна битта катта проектыны Дубайда қылыптылар. Халигіні йотадыгон горизонтальны небаскреб дегеніні, да? Ушайырды ям, иті бұр бірсангіз, чатыды ям расымларны жонаткамыз. Айнан машу экологик тоза жой бульсун, тахминан 1 миллион яшовчылар учу, шунака ясатыл япты, скайскерепе, небаскреб, да, копкаватли уйлары, лики улар горизонтальный тарафта болады, вертикальный маз, да, шунака лохата. И айнан машу богланыш, худо холоса бізі транспорты билан богланады. Поэтому худо холоса хали анча реджелаштырылген, қылынген ішлары, лойхалары бор, мана етім, электрдан орты худо холоса махали лойхалары бор, худо холоса фойдасы ям анча келеді. Сабыр токат, акциялар билан сабыр токат керек. Ворен Баффет айткен ку, мана бір күнде хич нәрсе бітмайды. Худдашнака катта курулыш бурса хам. Мана итибор берсаңыз, типидеги расымда шаржыдаги 2,5 километрли трассасыны, 2-чи 4-чисы да торнарны күтүрдүгөнүнө оша расымга алынгандар да лифт шунака менен күтүрдү. Чөнки улар тахминан бузылмайдыгон как это равишта узок машу торларыны. Шуның үчүн катта дарыя бурса ям, жок узок тоолардан бир-бирине боолунса ям Хоттырджан бузылмастан чузылы кылса болады да масалан. Буям анча курулушны ям осонлаштырады, тезлаштырады, арзонлаштырады ям. Пастадаги расымда эсе курсаңыз, эсласаңыз, олынгы вебинарларда расымларны ям жонаткамын. Айнан буны йон майон расымге түшкамыз. Кузларымыз олды да машу курулутты, пайда бульды. И мана худо холаса как раз бірінчі махали лоха айнан шуырдан буляды, шуыркали пульчшыш бошланады, бірінчі шынака коммерческий проект, да? Вам ана иты бур берсаңыз, шынака станциялар оқшап, ясатылмокта, кулай, да, шығарылар ічі, да, кулай, коп джой, ер майдонаны егаланмаслыгі учун, ба хоттырджам одомлар ям хавсыз джойды бульгенны учун, масалан, куйоштан ям, соук ховодан ям, исык ховодан ям, шынака имконяты бульсун. Плюс худо холоса мана шунака реджалаштырылген лойхалардан, мана электрдан ортык махали лойхалардан ташкары, яна курулыш, ревожланыш буйча реджалар, да, ушысыны 21 километрли трассасыны курулмокта, чунки эсласаңыз, уша икта жойда курулмокчыйды, танлагенлар Беларусиядамы, Йоки Дубайдамы, да, уша араб эмирликлардан. Кайси бирде имконият булса, ушардан кыламыз деп куткамыз, да, чунки ер майдананы ям керек иде ушу нерсеси үчүн. Поэтому хозыр нихоятна шу Беларусиядан танланган, карор кылынган 21 километр трасса. Нима үчүн курулушу керек? Чунки тез жүрүдүгөн юнилот, да, 500 километр анык суатыга ревожланады деп изботлаш үчүн, таздыклаш үчүн, сертификат алышы үчүн, ва ишке чыгарыш үчүн, уны авалы уша разгон болушу керек.
разгон 2 километр или 1 километр ли трасса да булинмай, бумайды. Хозырчы 100 километр ли холос курсаткен. А бізге ісі 500 анык юрады дейп таздықлаш керек. Поэтому на 20 километрдан ортык трасса бөліше керек. Бұ как раз 15-чі босқыч кен реджалаштырылген асоси 1-чі шарт, да, учта шартларыда. 21 километр. Плюс бұндан ташқары Марина Горка да яна икта тестовый трассалар бор ұшысыны, ұшарды ям системаларыны қылмоқтыла. И ұшысыны, біріншісіні синов ұтқызы дегонаны шаржы деге ұшысыны трассасыны, ұша секциясыны құрылыш біткәзіш. Демек, бұны хақыда машу реджалаштырылген Элонаны айтылгенлар. Хоп, бұны патентлар ям сізге олдынгі рәсімден көрсеткенмін 205-тіден ортық патентларге иге, а бұй іса мәні свежілер яқында Белорусиядан ям Қытайдан ям олынгенлар. Имашу итибор берсаңыз, біз чатты даям, Хархыл біз ғұрухта қатнашканымыз даям, Анатолий Юницкий яңгі илге тұфайли хаммашу ирішішлар хақыда еті берген, Хам худо холаса келеткен елларге реджалаштырылген масаласы ям айтылгенды. Жуда чиролі видеосыны, агар үлгірсам, бүгін ям оны момент, кераклі моментларына ям қыскару-қыскару курсатама, узасылы да 18 дакикалі видеосы, поэтому сізге озгена тақтатып-тоқтатып узбектеге тарджима қылмық чедым, чүнкі жуда мухым нарсалар ұшарды айтылген ям, шүнтірген ям, ана неманге қана қайышларыны чүзіл япты, чүнкі хар бетті масаласыге итібор береше керек. Масалан, бізні чатымызда ям сұра япты, анық вақтыны айтын, мана дойму мана қачондыр, мана қалей күрілір бітмаген деп айтыяпсізлер, анық соныны айтын, қачон фойдасыны оламыз, қанча фойдасыны оламыз. Біріншісі, кім шу савол бер япты? Молявий білім паслігіні одамлар шынақа савол бер япты. Улар адыгі Роберт Кесакіні китобларыны ям ұқымаген. Узымыз Узбекистан биржадагі бұрорты узбекскі акция ям олынмагенлар. Чүнкі чумайдылар бұнима дегеніні. Улар мәні, как худды мәні, масалан, уй пұруш, машина пұруш борку, семечка пұрушлар борку, олды сотты деп, шынака айнан фойдасы күтады деп, олады деп, шынака күті яптылар. Бұ молеви білім, тігішлі емес көр. Молеви білім әрге бүргенді, улар чүнарды. Масалан, инвестиционный бизнес, бұ біріншісі тавакалчылік, икіншісіні, оны бұнан сабыр тоқатлы бүліші керек. Үчіншісіні, бізікі лойха, глобал лойха, құрылыш бұлан боғлик лойха. Глобал миқиосы да амалге ашырыдыгон лойха. Бұ сізге ұйда моллар үчін сорой құрылышы емес. Бір күнде ям ұша сорой ям құрылмайсыз. Кішкене ұшысыны ұйчеге оқшап, ғышлардан қылып. Бар бір, даже оды ұй құрылышы үчін кәмінді бір ел кетады. Оны сифатлер оғы құрылышы үчін 2 елден ортық ям кетай береді, айнықсы құрық ерден бошлансаңыз. Бір неча хоналі, ясатыш, ремонт білан. А бұ жүді қаттал оғаға, немайге шүншісі кейін, атығы 5 ел мәне 6 ел бұлды, қалия мәне ұшысыны құрылмай апты, деп айтыяпсызлар. Көпчілік мәшу, чаты да айтыяптылар. Қачон, қачон айтым. Мәне мәшу видеода Анатолий Юницкий өткен сабыр тоқатлы бұл әлі. Қамысыны бұл япты, ұжы біткәз япты, озгіні қолды. 15-ті құрылыш босқычлардан, атығы мәне яқуни босқыч, ең мұхымы, ең қатта, ең қымат бақолы, ұшысыны, лекен ең келәжегі үчін бұйук тасыр қылыды ғоныны, мәне босқыч қолды. Егі қырыс ұны столда итібор берсаңыз, юнилет моделіні тұрыпты, чүнкі 15-ші босқыч біткәзіші үчін біріншісі шарт, асоси үшті шартлары бұр, да, яна әсілатай, біріншісі асоси шарт, мәшу юнилет анық 500 километр юрады деп, ұны ізботлаш тестирование, сертификация қылышы керек. Хозыр жүді көп одамлар миллионлап-миллионлап долларыны тиклаш тайор шынарсысыға. Оды одамлар үлгірмайындылар, агар хозыр ұша одамлар тиклап-тиклап ұзыға көпрок фойдасыны олышыға шошылса. Шүні үчін танишларға айтып көйінлар, ұзыңыз ем үмкін дәрежеге ұша ұлышларыны
уша узынгызге реджалаштырып, купрок олсангызлар ян, карайсызлар, худо холаса, машу сепадыгу уругларны хосыл берады. Копчиликларге шунтыр бер олмаген, озгина вакт кетады сабыр булин дейм. Да, машу тиклай, машу натижа хосыл курасыз дейм. Айткенлар, ка, курасыз, озгина сабыр токат билан. Курып, хижумаса, машу малумотыге иге булып. Мана вот такой вебинарларда атайлап текин, пулумайдыгон вебинарлар кылыябмыз. Одамларны оп келтерейн, шунтур берейн уларге, шуна кэм күнетіні берейн, видео жонаткенда курсатейн. Плюс мана ушасыны берді йозылгенлар, машу яқында халигіні ирішкенда, ирішкен нырсылардан икта шартнама тузылгенлар, да, машу юсти транспорт буйча, тукста, халкаро, кургазмалардан, конференциялардан, да, ушасыны қатнашкен, компаниясыны позиционирование сал ребрендинген бульген, да, уша бизнес-план ям уша сал тузылген, да, как это, реджалашны тузылгенлар, и уша билесызлар, UST Inc. деген сайтыны, веб-сайтыны ям кылынгенлар. Шуни и яқында мана уша инфопектан ям, юзкаверыныки ям курсатылгенлар. Холас, бір нечайым куният бор, танишларыңызге курсатыш. Ким эса ишонмайды, бульмас икен, качон булар икен, бульмайды гунгар дегенларге, халигіні оларге тилля оберсаңыз ям кулыге мана тилля. Олар бұны ем шубқаланады, бұ тіләмі кейін, немау үшін менге бірі сөз деп шубқаланады, күркады. Ол үшіне ем күркады. Шуне үшін оларге дәжі мәні шунча көп изботларыны көрсатсаңыз ем, агар олар ишонмайдылар, өзіге ишонмайдылар, тем болі бөшкелерге ишонмайдылар. Демек оларге шулы оқа да қатнашыш қали насыпмас екен. Балки качондыр насып болады. Шуне үшін ұш қамаларыны ишон түріш, ишон түріш үшін вақтыны әжіратыш ғап емаз. Олар ишон самы, ишон самы поезд кетей апты дегенені, да? Халеген ит вау-вау дейсаям, қорвон бары бір кетей апты еті бұры бермастан. Құддашына кәй берді, мана кімдір ишон әді ме, кімдір ишон майды ме, мана тұк күста халкаро күргізмаларда қатнашты, мана икта қатта шартнама тузылды, мана құды қоласа биттал ойқасыны, махалил ойқасыны уже құрылыш бошланды, иктасы да мана құзыр уже пулы ойынген, яна уша бошлан епті, яна 17-тасы да уже шартнама тузылышы бұйыча ғаплашкен құзыр пулыны, ауылышкен халқылы яптылы. Мана машу қатнашкен да мана масла Индияда қатнашкен, как это, Азербайджанда қатнашкен да, мана экспода ям, ең кәтті тасыр экспода қатнашкен да, жүді кәтті тасыр болды. 100-тан ортық делегациялар, вакиллар келгенді. Мана Африка дейді, Россия дейді. Россиядан ям 100-та шахарлардан ортық, акрықта шахарлардан ортық, мэрлар, хакимлар, бизнесменлар, келгенлер уша шаржыдеги синов марказларге, уша текшірішіге. Хархыл мана уша так дымотларда ям қатнашкенлер. Масалан, Сальвадорда ям, худо холаса, Индонезияда ям құрылмуқта, ушаны бұйыча ям илон қылынады, айты берады, поэтому хозырча мана номларына айтмаса ям, махали лоха соныны машу инфопекта йозылгенлер. Ва этібор берсаңыз, официальный телеграм-каналыда хабарлар келгенлар мана Индонезия билан шартнама тузганлар, Сальвадордан ямушасыны, Руанда билан ямушасыны, курулышы буйча, шунака интилыш буйча, мана уже анча көп шартнама тузылганлар. И мана мәшелді ям мисолларны келтір япты, ең біріншісіне тибор берсаңыз, Кыргызстан Республикасыдан. Кыргызстан Республикасыдан Шарапат Маджитова депутат, ушасыны марта келгенлер, да, ушасыны білсаңыз, и бұны бұйыча кейін олар хакимиятыда халқылыгенлер, худо холаса Кыргызстанда ям құрылышы бұйыча ката жиди мухакама қылыш яптылы. Бұндан ташқары мана Российской Федерациядан ям келгенлер, уша шахарлардан делегациялар мана Индиядан келгенлер, мана яна Россиядан, Вьетнамдан ям келгенлер, яқында 100-тан ортық Вьетнамдан одамлар келгенлер. Худо холаса мана риважланыш бұлятты. Ким машу яңгілікларыны іштмаса, хабардор бұлмаса, а от дейчат
чаты даям. Охрги хабарын оқып, нема олдыда гапыргенлар, нема қанака янгеликлар бор. Оқымаса, а факат качон фойдасы болады, качон фойдасы сураса, конечно, олар хабарсыз көп кетияптылар. Мана хархыл, мана правительство данем келгенлар, да? И мана мышерде, мана айтияптылар, что худо холаса, бірінчі чоракта, 2023 йылда, мана юнилай, худо холаса, машу бірінчі махалі лоха болады, уны машу Беларусияда юргізіш бошланады. Мана мышерде, я муша худжатыда, білсаңыз, чатыда ям көп көйгеміз, мана бірніча маколадан, телевидениедан, хабарлар чыкканлар, машу уткен 21-й йылда, 22-й йылда, айты бор бир сангыз мана. Индияда курсатылганлар, Арабистонда, Америкада ям окуганлар, курсатылганлар, маколада чыкканлар, телевидениеда ям курсатылганлар, российский телевидение ям курсатканлар, мана индийский, Бразилиядан ям, халигины маколалар чыкканлар, телевидениеда ям чыкканлар, холас, бір қанча жойларда бұны хақыда ғапырады. Енді кімдір бұны оқымаса, көрмаса, қандай біл олады, мысалан. Еж ұмансам, шынака вебинарларда курсат япмаз, ұргат япмаз, да? Машу им қонаны бір япмаз. Еті бор бір саңыз, мана көпчілік ем, агар кабинеті гем кірмаса ем, машу им қонетадан ем көп кетады ку. Агар оларге устоз ұшынақ әм көнятыны айты бермаса, олар чатыда яңгелікні күрмаса, вебинарымызге күрмаса, қандай қылы біл болады, үшті, масалан, от одыгені, ұша олдыңғысыны бетіні күрсатым. Шолынша көп жойларда, мақолларда, журналларда, телевиденеде күрсатылгандар. Шолынша лоқаларыны бор, шынақа нәрсаларыны бор. Шынақа масалан, мана әм көнятыны бор. Үзі берді үш күн езілген, асылды 2 күн бор, 12 январ, Суат 11 гэча машу им конятыны бор. Агар сіз лидер, ёки мастер, ёки эксперт, ёки 55 ёштан ортык, ёки сіз 2,5 мін доллардан ортык инвестиция қылген сізлар, демак сізні кабинетіңізді шынака им коняты бор, катта юқоры дисконты білан, узынгіз учун инвестиция қылгенаны купрок улушларге егалікке бүліші. Масалан, гар стандартный пакетыге карасаңыз, стандартный пакетыны 1000 доллар инвестицияге сармайы күрітішіге. 25 мингта улушлар бер япты. Мен, масалан, шулы оқаге 2017 йылда кушылганман, уша пайтыда 90 мингта улушлар берілгандар. Игалікке, агар сіз машунака инвестиция қыласыз. Хозыр иса, мана 25 мингта бер япты. Ама шу совғасы бойыча, шу аджойпым көнет бойыча, саксонта дексискон бұлса, деме, саксон мингта улушларыны егелікке бұлшы мүмкін. Поэтому, агар сіз халин бұны фойдаланмадыңыз, шошили, и күкін қолды, плюс машудан ташқары учта купон бор, бірінші линияге соға берішіңіз мүмкін. Поэтому, масалан, біз кедем көпчілік қоқлайдылар, олар 2-й, 3-й, 7-й поколениеда тұрыпты, бізге чейде пайты аптылар, енді Енді бірінші линияге насып екен, олар бұны фойдаланген, масалан, да? Поэтому, агар сіз ян бұнан фойдаланмақчы болсаңыз, ұстозыңызда сұрайм, балки онда бор, агар ұзыңызда ең қалі, да? Масала, онамызге ян олдық, да? Ошы 72 ешлі, мана онда ем шынақы купонаны бор, ұзымыз үчін олдық, мана бірінші линияде кешіріклер ян олгенлі, поэтому ашусыны... имконетыдан фойдалансаңыз, ұзыңызген плюс бөледі, чүнкі ажойып қатта дисконт. Масалан, кім 2014 йылда күшілгенлар, вот Анвар әке оқшап, Бақтиор әке оқшап, оларда 600 дисконтыды. 1000 доллар сармайыға 600 мингті ұлышлар бергенлар. Ярым миллион. Агар білсаңыз, есласаңыз, 100 марта айткеніміз, қам сертификаты даям таздықланғанларса, биржеге чыққанда, қар бітті акциясының нарқыны 1 доллардан бұлады, номинальный нарқтан, демәк, бошланғыч нарқ. Худо қоласа, мен чин қалымдан ишонаман, үмит ям қылыяпман, 1 доллардан тез 10 долларға, 100 долларға, 1000 долларға ям көтіре береді нарқыны. Масалан, қачондыр, қалегіні, Амазон акциясыны да, ұшасыны, 200-300 долларда, 16 доллардан бошлагенда, 3000 долларге көтерілген.
Оди бізекі ахан гаранці міст акціясі не мене Узбекистан дегіям. Бір доларда мене 100 доларге кутарылды. А тим борі, шо нака мене ріважлана дегон сохасы дан, транспорт сохасы, экологік сохасы. Тим более юкли мене бізнесі білан анча коп адамлар шоғуланады, а шо іса шо нака логистика ге осонлаштыр дегон, инконяты бір дегон транспортыны. Шуни учу, масалан, кимда уже миллион улуш бульса, килоджакта, анык миллионер буляды. Шу уша улушыны биржада социям дивидендлар олсаян. А купрок уша миллионлап улушлар бульса, тем более мультимиллионер ян булешеге им конетыны бор. Поэтому шасыны шунака узынгызге максат койсангыз, моля веркенлеке сарыма, шо катта им конеты буляды, да? И худо холаса мана 2023 йылгача, компанияда хозыр режалаштырылган ишлар буйча мана албатта унта камеда махали унта лохасына уже бошланыш курулушуна бошланыш плюс пассажирский ваюкли трассасына уже уну юргузушуна бошлаш, да? И ушасына албатта, конечно же, узымыз заводларда ишлап чыкарышыны кучайтырышыны, да? И, конечно же, уша Беларусьдем шаржыдеги синов марказларны кучайтырыш. И ты бор бирсангыз, якында яңгы ел билан табрикловы иди, уны хакыда ям элон кылганбыз, тахминан 10,000 адамлар, 8,000 ушасыны курсаткан, этот курп бульгендар шынака мероприятиясыны, да? И уша тор тилдан уборгенлар. И поэтому агар ким уны онлайн катнашканда кургансызлар, итибор бесангызлар, машу канака дарежегече бу катта бизики жамоамыз. Халкаро. Мана миллиондан ортык узы катнашушчылар, мана ушысыны шу болан шуғылына дегонлар, 200-тадан ортык мамлакатларда. Шыны үчен агар кимдір хали ям шуэрді ічі да емаз, улар хали бұны хақыда йоки білмайдылар, йоки шумайдылар. Пайтым бізді нема боғлик? Айты біріш, білсун. Инді уларда нема боғлик? Кабул кылыш, танлаш. Хохласа фойдаланады, хохламаса фойдаланмайды. Инді уларге туры тулерок, уз вақтыда малымотыны еткізі берсангыз, балки карор кылады. Масалан, узым ойлави масаласы, агар мисол келтірсам, узым олды, боларым олды, да, уша ойлави, уша біз олды, уша уғыларым, икта уғыларым, номаге ям уша улушларын олгамын, масалан. Онам ям олган, амму укам ям, джияны ям, халям ишон майдылар. Хорошо, мачбурламаятмын. Кейін качон мен хакиката миллионер бұп кетсам, югурмайсызлар дедым. Менге машина оберейн, менге уй оберейн, менге убу кылейн. Хечким хечкимге мачбур емаз. Мен шуым конецізге бердым. Мархамат. Мана якында ям Асел Седикова, Кыргызстандаги миллионер, узы Лондонда 20 йыл яшаганда, миллионер хотунда, долларовый миллионер. Уша мультимиллионер. Уям айтты. Уны укасы, радны укасы айт япты. Менге 10,000 доллар оберейн, сізге хишнар самас, 10,000 доллар оберы, нема каласа, машина оламан узымге, деп айт япты. О, убермады. Сізге, айт япты, мен сізге узыны пуль топшы учун имконятыны рухсат бер япмын. Хар битаводон узы учун масулиятли бульсун. Камбагалмы, димак, бой бульшу учун харакат кылмаген, юлыны кыдырмаген. Масулият узыге олмаген. Ота-оналар айыпдор, мамлакат айыпдор, мактап айыпдор, кариндоша. Хамаларын айыплан япты, факат узы оппок. Йок, хамаларда узы тенгим конят бир яптылар. Мана машу шунака компаниямыз оркалиян. Мархамат, улушларны оли, инвестиция кыли, лоиханы куватлашып, тизрок амалге ошырсун лоихамыз, халкарода, мекиосыда, Узбекистанда ям худо халаса. Вакт келгенде дивидендларны оласыз, вакт келгенде хохласаңыз биржада ям уны сотасыз, малым бір кысымына хохласаңыз бутунлигіні кыматырок нарклардан. Лекин шу имконятыда фойдаланы. Минимальны 100 долларлы рассрочка бор. Агар улар иса йоох деп сурасаңыз, улар пуль бор, лекин башка нәрсәсегә аҗратады.
Чонки шулоха, я хали шончю, ва узыге и шонч ет маяпты. Эпла оламан мекин, буляды мекин, нема буляркин. А куркса, шубхаланса, уларны шонтырма, им конят бердынгызма, все, уларны масулият уларда бульсу, узынгыз масулият узынгызда бульсу. Узынгыз учун харор кылин. Хар битта он инсон узы учун жавабгар. Мы как раз машу голюблар ям чыканлар, уша голюблар и чеда ям мен идым. Уша сыну узым кутмайдыгон халаты да. Уша соттувчи мутахасисыдан маслахат, иксуатли маслахатыны, мастер-классыны текенге катнашышке шахсан индивидуальный равишта ютуб олдым. Худо халаса, уны билан гапларсам, буны халкылсам. Худо халаса, унынан билимы малакам ошырстырсам. Кие худо халаса, узым я файдаланаман, сізге я муша сан сырларны бөлса, лайфхакларна айтаман уша. Катнаша верин, да? Хоп, мана буны я муша ишлайдыгонларны, одымларны я курсаткенлар. Машерда. Мана машу и тыбор бирсангыз. Машу экотехнопарктан, мана тейпадан курынышыны, узы 38 гектарлы ер жой, да берді 36 гектарлы ер жой, а шаржадаги ісі 28 гектарлы ер жой. У шарда 5 хыл трасы уже тайор, 2 хыл яна курылыты, 12 хыл моделіні транспортыны сертификатлашкен, біз узымыз мана боргенімізда, мана көк футболкалны киініп, Skyworld Community деп бакырып, расымге видеогем түшкеміз, юз кузларымыз олды да бір неча моделларыны юргенлар, мана ічіда отырып отыргамыз, шаржыда я майланып юргамыз. Олас машу синов марказларыдан, копчылік сұрапты, уже икта джойда курылген күні мәге халян пул келмайапты. Шу джойлардан пул келмайды, бу синов марказларыны, бу курылыш марказларыны, сертификацию отказыш марказларыны, ишлаш учун, бутун дуняге курсатыш учун синов марказлары. Мана биттасы Белорусияда, икенчисын мана шаржыда. Шаржыген борганымызды я мана уша Узбекистон байрогыны олмаса ям, уша еш бумасам, аким мана ульгурды олды уша узыны байрогларыны. Біз уша пайда, узымыз кутмайдыгон холаты да бордык, уткен елда январда, как раз машу январ уртасы да боргамыз, уша как раз шунака исык хорарат иды. Уша, буям уша синов марказыны, мана 400 метрлі трасы кылынган тейпада, мана курьявсыз транспорт юрупты, а машу 2,5 километрлі как раз машу торлар, хозыр купку япты, худо халаса 1-2 очыда битказады, и оғыр транспортыны, моделларыны, синовыны утказыш бошланады, да, 2 километр 200, да, ушысына. Тезлігі худо халаса 150 километр ревочлантырмокта. Поэтому бұны масаласыны итыбор берейін, да, масала, оды юг, масалан, перевалда юрсангыз, фуралар, тоғылардан секинч япты. Типаги секин кутар япты, шахар ичидем секин юр япты. Поезд бульсаям максимум немадыр 60, 70, 80, ашнака тезлигіні кутарыты. Бізеке исам, беймалы худо холаса 150 метрден юргузады, и ход түрджам арканда жоларге тезрок итіп борса булады. Мана машу, айка уи масалан я машу ичида кырсангыз, хайратланасыз. Умуман бош кеча харарат ичида, ваши салкын, да, ташкардайзы берді салкын. Юл буйда уша кылынганлар, да? Хоп, байту машу сына уже утказды, кылдык. Мана шер, янги ил совғалары, мана 5-ті намер вар купрок улышларге еге бүлішінгіз мүмкін. Мана яна сізге еслатай, да? Бу как раз уткен сапарники уша вебинардан мана 6 күн қолган, узасыда 2 күн қолды бұныям. Еслатай, мана рассрочка ям олышынгіз мүмкін, бірденеген қолышынгіз мүмкін. Олас, имконятынгіз бор, фойдаланин. Енді машу ям юкли транспортыны ям мисолларны мана сізге. Балки кимдер білмайдылар, машу как раз Юниконт, бу мана еслатсам, 15-ші боскыч, курылыш боскычыны битказышы учу, учта шартлардан икенчисыдыр. Юкли транспорт, денгиз логистикасыны курылыш, сертификатлаш, битказыш. Машусыны, полны ушысыны сертификация кылыш. Бу икенчі шарт.
Үчінші шарт, мана ұша әртарокия майткама, махали лоқаларыны, уже шартнаманы тузыш, малым бір қысымны пулыны уже заковод сифатыдан туловыны олыш. И уже самофинансирование чықыш. Тем более, бұны масаласы арзыйды. Ты бор берсаңыз, мана бошка транспортлардан көра, метро, мана рельс, маглев, гиперлу бошкалардан көра, бұ ең катта авзалик. У факат текіз ерді құрылмайды, харқыл манзарады құрылады, бұ жүді катта авзалик. Екенші авзалик экологик ва хавсыз. Үчіншісін, бұ уже үчіншісін авзалик хавсыз. Ва төрінчісіні катта авзалик арзон құрылышы даян, фойдаланышы даян, эксплуатационы деген. Бұ демек, нархларге ян, туловыге ян, әнчі арзон болады. Шыны үчін кем бұны санаш біляды, ақсопки топ құрышыны біляды, ва келаджагдегі видеоны кемдерді, видене дегеніні бор, олар албатты шулы оқаге құшылышыны ян, шошылады, харакат қылады, ва ұшысыны узыны масалан имконият бульса узы шахарда курулышы буйчем харакатланады. Мана машердем сізге айткам уткен сапарда 1 километр курулышы учун ортача нарх 4 миллион доллар кетады. Бошка транспортлардан кура бу анчадан арзуан. Агар кемдір билмагенлар мана инди билип туринар, да? И, конечно же, буны харкал максадлардан боглик. Мана проектно-изыскательная работа, feasibility research стадии, дегеніні, уже саны бір-бір-яр мил атрофыда бұляды, уже сізге илон қылдым, да, учтасы да уже бұны тайор бұлды, учталы оқыда, уже құрылыш бошлан япты, бұттасы да, екеншісі да уже пүл олынген, енді как раз бошланады, яна 17 хыл, махали лоқыларда, онтадан ортық мамлакатларда, машу қозыр, машу проектный изыскательный лоеха машу хозыр пуль олен мокта шартнама тузыл мокта и уже ки анық білінады оларда канака трасса құрылады канака тезлиги билан канака модели билан холас хамысыны шуна айтады мана яна эслата 22 халкаро кургазмаларда катнашкан да и якында курсаты майнан шу юлда качон иди мана 205 халкаро патентларге иге ушасыны. И мана біз узымыз машу Дубайдеги шаржедеги бургенімізді ушасыны ям расым сізге ұша олып ойлави бургенміз ұша. Бошке тренерлар ям білан бургенміз Европадан, Испаниядан, Белоруссиядан, Латвиядан, Африкадан мана. Уша харқыл мамлакатлардан машу как раз біргелікті юріп, айланып, қылып, худо халаса. Олар февральде ем шынан как қылымокта едилар. Енді сал уша погрузка, загрузка, доставка чузылып кеткенлігіні үчін мартке, апрельге сұрылды. Худо халаса, как раз март-апрельда уша ишларны, трассаларны биткаса, хам уша көп пассажирский транспортыны, оғыр юкли транспортыны оборышыны, уша сыны трассаларны қылынса, и машу как раз пассажирский кичкина уша скай этот юскай уша сыны оборгены трассасыны біргелікті сынап көріші мүмкін. А узы аслыда Дубайге борсаңыз Дубайонада машу шаршы шахар 15-20 дақиқа юлыда жолашкан машу құрылыш юл бойыда құрылган кичким сізге йо расымге олмайын демайды. Хот түрде мана бірнеше чаты даям көп көргенбіз. Вьетнамецлер түнде ям борганлар, күндізгі пайта ям борганлар. Оша 2,5 километрлі трассасы да қанака нема ішлар олі борылыты. Расымге олсаңыз, видео олсаңыз, шақсан күрсаңыз болар екен. Аму агар сіз хакикаттан мана бізді оқшап ям, ічі да кірмокчысыз, екі ой ічі да кірмокчысыз, савол жавоп бірмокчысыз, турист оқшап, ічі да ұтырып, қамысыны шақсан ұшылап тұрышыны ем қоқыласаңыз, да, әкі ұйчеді кіріп кабинетігем, юницкі кабинетігем кіріп қоқыласаңыз, да, мысалы, бұл ұжы олдыңдан рұқсат олышы керек, группалап, где-то үш-төрт хафта олдын режелаштырыш керек. Йоки, худо қаласа, мәне экофестиваль бұйча, хар елі білесізлер, экофестиваль бұл япты, и худо қаласа, бұл елді Беларусия дамаз, шаржыда қылынса, яна экофестивальны,
Худу уткен елдаям, это Дубай Экспо, йон майон, уша бульгены научу, сразу уша ярм елдавым да бульген. Худо халаса бусапарьям, шаржа да утка самана, им коньяк буляды килиш, курыш, да, просто олдынан риджилаш тарыши кирак. Исласангас, олтын голюблар чықтылар, Вьетнамдан юстыдан ортык, Кыргызстондан ям уша джамы, Голюблар крыхтада ортык бульды, да, ким юкоры бал олган, хам узлары ката сармайы кылганлар, хам анчакоп уша жалп кылганлар, чүнтүрүп бергенлар, уша улар хакикаттан узыны лоханы уша узы мамлакатыда буну курулушу буюча харакат кылыптыр. Худо халаса хакикаттан буляды. Мана буляды мекен, булмасачи, окшамасачи, буляр мекен, буляды. Узынгызге яхшырок ният былан куп куйып буляды. Эпла олмасам чи эпла оламан. Кыла олмасам чи кыла оламан. Окшамаса чи окшайды. Фокус. Кайрге фокус кетса уша итибор карашли бульса. Ушасыге энергиям кет япты. И шу нарсасы хайотынгызды купа япты. Шуни учу качон сыз касалик итибор бир япсыз, касалик купа яды. Соглик итибор бир япсыз, соглик куча яды. Качон сіз камбағалық еті бұр бір япсыз, пульоғылығы еті бұр бір япсыз, бұны купаяды набырт масаласы, қарзылар ям купаяды, а борлығын ем конянтын ем тоқтатады. Качон ісі сіз бойлікке, молеві еркенлікке, пуль топшке ем конянтларға еті бұр тортсаңыз, ұшасыны ем ем конянтлар купаяды ем, күтмейді гон жойлардан ем пуль келіш бошланады ем. Бұ хама томонлама ем боғли. Поэтому агар сіз ижоби фікірлерге итибор тортсаңыз, хайотыңызда ем көпрок ижоби имкониятлар ем пайду болады. Агар сіз салби фікірге тортсаңыз, атрофыңызда ем факат салби фікірлер білен юрсаям, демек уша хайотыңызда ем салби тулкынларда шынака юры верады, имкониятлар тугайды. Шыны үчін имкониятлар пайду бүліші үчін, имкониятлар яхшылик үчін, кенгейтіріші үчін, купайшы үчін. Бұ ең біріншісіні сізіні фікірлаштан болы. Сіз фікірлайсыз, уша фікірлаш, хайолар сізіні хыс туғыларыға тасыр қылады. Хыс туғылары сізіні қарорларыға тасыр қылады. Сізіні қарорлар іса харакатларға тасыр қылады. Демек, нема бәжірасыз, нема бәжірмайсыз. А харакатлар іса, мана бәжірдігін ішлар іса, албаты сізіні хайотыға тасыр қылады. Шуне үчін, агар сіз албатта мана мөлеві еркенлікні ерішаман, шу лоха орқали хам ұзым үчін, ойлави үчін, дүни үчін, мамлакат үчін, яхшылікні ұша бұлады ішонаман, яна қанака хайотымда имкониятлары боршу үчін, шуны көпетіріш үчін, кенгетіріш үчін, ұзым жамуам ям, мөлеви масаласыны ям, яна нема қылса бұларкен, бұны қақыда ойлап тұрсаңыз, епла оламан, ішонаман деп десаңыз, ұзы қыз туғылары ям бош кәче болады, ұзыге ішонч күча яды, епла оламан, қыла оламан, мәне ұтырыш ям, юрушы ям, ұша как поза супермена дегенені, поза супервумен дегенені, да? Узаге ишонч кучайды. Узаге ишонч кучайса, демек сізні қарорыны бошке ча бұлады. Ишонсаңыз бітта қарор, ишонмасаңыз бошке қарор, құрқув бұлан қылынады. Ишонсаңыз қаны сенап құралу, қаны қылайлу, қаны бұны күшіге телефон қылайлу, қаны бұны таклиф қылайлу, қаны бұны ям шу жойларге оборып, қылайлық, мана вебинарге тәкліп қылайлық дейіп, ұша соны қарор қылып, мана ұзымыз үчін сармайы қылыта, қырытайлық, мана екі күн қолды шынака жойып, яңгі ел соғасы үчін масаланда, шынака қарорларыны орқали, мана харакат. Бош кетші, харакат орқали, ұжы хайотыны ұзғыртырды бұн, харакатынен бұл япты. Яқшы ният, ярым ол дейлады ку. Шыны үчін сізлерге, хамаларге омат тілаймам. Бүгін қатнашканыңыз үчін ям рахмат. Итиборыңыз үчін ям рахмат. Хамаларге омат бақ тілаймам. Мана яңгі ел бошланды, 2023 ел. Ус сізге баракали бұлсун, ижоби бұлсун, позитив бұлсун, мүджизали бұлсун, ажайып бұлсун. Сіз неманы істасаңыз, ең яқшы тарафтан, ең зор тарафтан сізге ұша худо ұны ердан бір сомалға ұшырышке. Холас, сізге саламатлик, бойлик, омат тілаймын. Бүгін қатнашканыңыз үчін рахмат.